Hello guys, welcome back my mini vlog. Hingke tini hingke ang tohan songna bagwi ko jotono ready khlai bai khe piyaj risum tei jotono hingke tabuk khe hulia kui ready khlai bai khe hingke tok bahan bo sui ready khlaijak hingke tabuk khe swkang sombari rikha omo jotono hingke tabuk hingke ang tok bahano mix khlai tongo. Oboni pore khe ko nai tongdi, oboni hoiteno bwtwi khaka hingke haiphano bwtwi ri rinai, bwtwi riwi tabuk hingka hingke nai naidi guys, kutugwi tongkha. Hingke tabuk hingke mui munkha, ebre motom motom bahai mani chana se muchung sio. Hingke ani loi sitra hingke omono ang jephuru phano sinro babu kakai rok paitwi hai khe hingke ang alka khe narwgwi iko omo hai khe sogwi rok chao. Kuno tok bahan simi ya wak bahan rok bomtwi khe chao hingke iko mui munkha. Tei mungsa a se tongkho. Hingke guys tabuk hingke mai cha sinai ko mai bo khurna kha aswk mui bahai motom motom mani jete mai khuya tong sise hingke chai ni gene kho tok bahan bahai wngkha thothoka nathokya. Mar kheno thoksuka tok bahan mui. Hingke tini ni video amswk nung sinai next video o ma lai sinai guys.